India te state sob saine jaile toh Nagaland toh ekta state ase koishe kote substance abuse te top 10 te ahe. Ek din khaise, first time khaise, vomiting. Second din khaisile, olop aram. Third din khaisile, moja lagise. Substance abuse te thaki ja toh, tai la life pura ena mon di ne kam kurina pai jai toh, tai poisa lagi ja toh, tai sex work te jai jaise. Kina shuru hoise substance abuse, itu eklai nohoi, hoile bi tai ena poisa lagi ne kina sex work te jai ne tai la life toh ena kina dukh pai ne aise, itu khan la bi hudibo. Pura khabole start hua toh friend bi jai jaise, ami business kura bi jai jaise, lab bi jai jaise, punji bi jai jaise. Etia user to user he thaki kina, kinaka kinaka kuri kina khabole start hoi jaise. Rasta te mola bacha khan dikhile bi, "Mummy" koina bi namate, sorom para. FSW khan ke moi friend kuribole shuru hoise, flyover te bishi ase, ene bi na moi takhan ke counseling de, aro takhan ke para tok tu moi bhal line te na ahibole nimite user mota khan bi pai kena thake, bhal rasta te ani kena moi civil te loi kena jai. Etu khan kunba ke tu moi kam te bi moi join kurai dise de. Young bacha khan ke, young student khan ke koi dibole mon ase, sunflower te ketia bi mon nadibi. Etu ekbar khabole shuru hoise koile, next time charibole nimite bishi dukh pabo. Ama baba laga utha laga etu bhabna kuri kena thakibi. Etu te toh ketia bi mon nadibi de. Mohan India te sob states khan saine jaile toh Nagaland toh top 10 te ase koishe substance abuse te. Itu eklai nohoi, hoile bi North East te Manipur, Mizoram, Arunachal Pradesh aro Sikkim, itu North East te itu states khan tu substance abuse te top 10 te ahe koi kena Intelligence Officer of Narcotics Control Bureau Zonal Guwahati Lungkholal Palal Gaiti pra itu International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking te itu mention kurishe aro tai tai la concern janai dishe itu sal June 27 te. Itu nishina mohan yate mohan lote former drug addict aru former sex worker mohan lote ase. Tai etia tai la sal toh 57 years old ase aru tai tai la experience share kurile ase. Kile hoile mohan yate Nagaland te doctors khan ke kotha koine ja toh doctors khan ra tahan la concern ekta raise kura toh ajikali youths khan itu sunflower kha la wave ekta ahi ase aru youths khan bishi bi itu wave te ina itu la wave la part hoi kena tahan bi ina giri ja ase koi ase. Aru doctor ekta ra koa la hisab te hoile toh yate ina sunflower kha ra manu, youths khan kunba toh as young as 16 teenagers khan hoile bi tahan itu AIDS thaki ja la bi koi ase aru mental ina disorder thakia la bi bishi ase koishe. To mohan yate as a warning aru ina substance abuse kurile life to kina jai jai aru society mohan ke kina treat kuri jai, digdar khan to kina paine, kina face kurine jai, mohan itu mohan la former itu drug addict aru ina sex worker lo kotha kurine jabo. To first to mohan ke aru apni la time ina dia karne bishi thanks dia ase apni ke. To nishina apni bi ina NGO khan te itia kam kuri ase koi ase, mohan itu la kotha to aste ra koine jabo. Hoile bi first to apni itu substance abuse, apni la substance abuse la journey to kina shuru kurishe, apni kina itu to kina shuru kurishe apni? First itu moi business kuri thakishe. Number 4, Burma to Imphal, Imphal to Dimapur. Eneka kuri kena bikri kuri thakisile. To maiki mota ekta moi palishe helper korne. Etu pala to tai dujon kha maiki mota ase. To moi ke bi koishe, "Khabi, khabi, okon nohobo, ekdom enjoy kore," koa pra, "Eh, nakhabo, nakhabo, khabi na, khabi na," koa pra, "Chalo, let's see," koina moi khaishe. Ek din khaishe, first time khaishe, vomiting. Second din khaisile, olop aram. Third din khaisile, moja lagishe. Tate pra khabole start hua tu friend bi jai jaise, ami business kura bi jai jaise, lab bi jai jaise, punji bi jai jaise. Etia user to user he thaki kena kinaka kinaka kuri kena khabole start hoi jaise. Ghor manu khan lote bi jhagara marpit eneka kuri kena ahi jaise. Ek din to ama ke moi koise, poisa mangise, To ami ama koise, "Nadibo," koise. "Dibo na nadibo, dibo na nadibo?" "Nadibo," koa para, "Nadibo kole muri jabo de," koisile. "Muribo kole bi muribi," ena koise. "Hosa, hosa," koise. "Oh," koise. To dao loise moi. Dao loi kena hat tu dorwaja usor te rakhi kena moi eneka katise. Kata laga finger tu ita tok bi itu ase de. Itu moi laga itu finger ase de. Eneka kuri kena ami ma khan tu bhoi lagi kena kunba ke mati kena anibole pothaise. Anibole pothaise. Ana pasote, kha pasote, tirki tu aram pai jaise. Aram pasote itu bikha tu moi jani jaise. Aya, moi ki kurise na? Sense ahi jaise to. Ki kurise na koina bhabna kuri kena. Tate para tu moi khai loise number 4 to. Khai kena khotom hua pasote mon te bhabise, moi golti bishi kurise. Moi kineka kuri kena manu hobo na, kineka kuri kena moi change kuribo na, eneka na. Moi la ghor manu khan bi sabole mon naja hoi jaise. Moi la bacha bi sabole mon naja hoi jaise. Friend bi nathaka hoi jaise. Eneka kurina sob depart. Rasta te moi la bacha khan dikhile bi, "Mami," koina bi namate, sorom para. To moi to moi la bacha ase koina kobole mon jai. Hoile bi takhan to sorom lage. Moi berai kena thakile bi ami ke namatibi de, ena koi moi la bacha khan to. Etia moi kha chara pasote, Isor morom pra, Isor laga blessing ase. Moi kha chara pasote, etia moi la bacha bi moi ke iman happy kuri kena thaki ase. Moi ke mami koina mate, kiman mon khushi. Aro ghor manu khan bi iman khushi. Friend khan bi iman khushi, neighbors khan bi iman khushi. Etia to moi para tok moi to user khan ke bi, sex worker khan ke bi, HIV bemar thaka khan ke bi, laga manu khan ke hoile bi ami sob sai kena thakibo koina mon te bhabna kuri kena. HIV bemar ulaise, testing te moi loi jai, testing kura pasote HIV hoi jai. To positive hoise koile to ami treatment kuribole start loi jai de. ART link na kuri de, KLFT, CD4, etu khan sob kura pasote moi tai ke dawai start kuri de. Dawai start kura pasote kunba to poisa nai goi to, dukhia thaka khan to, itu tu moi takhan ke, sir khan ke koi kena itu kotha khan kuri kena to kati de, poisa tu naloi. Bishi thanks ase takhan karne bi. Eneka kuri kena dawai khan tok bi moi, takhan sob testing khan kuri loise koile dawai khan tok bi moi ghor ghor te jai kena punchai de. Acha. To apni substance abuse shuru hua piche te ina olop moina na olop sal ina ekta drug addict thakishe. Aru ina hoine thaka to apni kina poisa lagi jaishe koine jani ina apni kina sex work te jai jaishe? Ami khai kena thaka time te poisa nathaka hoi jai. Poisa nathaka time te to sex phine ulai jai. Ulai ja pasote sex nakurile bi to kura nisina patai kena poisa to loi loi. Poisa paise koile Laurijan polai jai. Assam. Laurijan polai jai. Laurijan pra loi kena khai loi. Itue ase. To apni ekta ina drug addict ekta thaki ina apni la life buhia homoi apni itu society to apni ke kina treat kuri thaishe? Aya, moi ke to dikhile bi nadekha nisina thakishe. Aro kotha bi nakore. Moi pra hi koile bi jawab nade. Eneka na sabole mon nai. Usor te eneka cross kuri na thakishe koile bi kotha nakore. Moi ahi thaka dikhishe koile side hoi jai. Aro takhan nijor bi, "Eh, etu maiki logote kotha nokoribi de, namilibi de," enekai koi. To didi, apni koa nishina apni khan ekelogte kha to duijon ekelog khai thaishe, aru etu piche te apni aste aste ena dawai kha manu khan ke jani na jai na ekelogte kha shuru hoishe koa ase. To apni khan ena ekelog dawai khai ne ja to apni khan dawai to kina nishina khan khai thakishe? Moi khai thaka tu number 4 Burma pra ani kina, tar pisote RP aro SP, Fancy, etu khai thakishe. To apni ena substance abuse te thaki na eku kuri na pari na apni koi dia nishina age te apni ena etu te thaki bole mon na thaki jaishe ena thakishe hoile bi society bi apni ke look down kure aro apni ke dikhile bi apni kotha na kuri jabi ena koi dia la homoi apni la family na NGOs khan kunba apni ke modot kuri na apni ke etu digdari ra apni ke ulabo ena koi na kunba ahishe na nai? Aya, moi karne moi la ghor manu toh bahar te ulabole bi sorom. Moikhan ghor osor osor thaka manu khan logote bi takhan bi milibole sorom. Kon ase, moi la bacha ase kobole bi sorom. Na, eneka kurina thakise. Bishi sorom khai kena thakise takhan. NGOs thakise de, etu time te toh Prodigal Home koi kena na. Poila te etu Ellora line te thakise, Eros line, Ellora line te. To etu thakise to, OST join kuribole nimite kunba manu ami ke koise. To RN koi kena ekjon ase, moi duijon thakise to, chol, jai kena kuri lobo, eneka koi kena jai kena OST join kurise. OST khabole start hoise. Bishi din bi kha nai, to 3 months moi khaise. OST moi khai kena 3 months continue moi kha pasate, etu bi bishi khaile bi biya ase na, para tok to etu bi aste aste pasta guti kha jaga te charta, tar pisote tinta, tar pisote duita, eneka kuri kena last zero point ahe. Eneka kuri kena khai kena moi zero point bi aha nai, moi nijor mon pura, ai, change kura tu he bhal hobo koi kena 3 months khai kena moi chara tu itya tok bi nakhai kena ase moi. Substance abuse te thakia khan ke ajikali NGO khan logote hand in hand mili kena kam kuri ase, aru tahan ke medication khan karne bi apni tahan ke hospital te loi jai kuishe. To apni etu medication to kinia la medication khan di ase, aru tahan kinia hoina etu ra aste aste ra bahar ulabo? Takhan ami nijor bi birai na, flyover, Burma Camp, eneka phane bi moi birai. To takhan logote ena friend kuri kuri kena kunba OST join kuribo mon ase koile, moi taikhan ke civil te loi kena ahe. Civil te loi kena ahe, tar pasate join kuri de, takhan ke counseling khan de, counseling khan dia pasate OST khabole de. To olop bohibole de, kineka lage, aram laga nai koile aro ekta borai dibo. Aram lagise koile bi, acha, thik ase. To kali, aji 24 laga ase to, 24 hours laga ase to. Etu khai kena jodi aram paise koile, oko nohoi, jodi aram pa nai koile, aro ahi kena, kali nisna ahi kena, aro koi dibo pare. To apni enia manu ke modot kurine birai thaka time te apni etu poila la life te apni substance abuser ekta thaka aru enia sex worker ekjon thaki kene apni kinia ekta step loine NGO to join kuri kene etia manu ke enia modot kuri ase? NGOs te moi join kura to, first to moi Akimbo te thakise FSW laga na. Tate join kura thaka to FSW khan ke moi friend kuribole shuru hoise, flyover te bishi ase ene bi. To takhan logote eneka mili kena takhan etu kam kuri ase, oko nohoi bhal ase. Hoile bi nijor bodon bi safe kuri thakibi na. Condom use kuribi. Without condom najabi na. Eneka kuri kena moi takhan ke counseling de, aro takhan ke para tok tu moi bhal line te na ahibole nimte eneka kure. Aro Akimbo side te bi ekta takhan every Friday meeting thake. Etu time te tu takhan cha khabo koile bi khabo pare, ya mura khan banabo, ya jaru khan banabo, etu khan laga bi program ekta rakhi kena ase. Aro user mota khan bi pai kena thake, sob flyover pore pai. To konba ke tu moi bhal rasta te ani kena moi civil te loi kena jai. Moi la chuku osor te bi takhan fix kuri kena thake. To etu khan konba ke tu moi kam te bi moi join kurai dise de. Same NGOs te. Konba ke tu join bi kurai dise. Konba tu OST itya tok bi khai ase. Konba tu chari kena bi ase. Eneka hoi kena ase. Apni tu substance abuse te kinia gushishe koina. To apni duijon apni logote kam kuri thaka, duijon apni logote business kuri thaka, duijon he apni ke ena influence kuri ne apni itu activity te jai jaishe koa ase. To etu nishina apni sai ne ahi hisab te hoile ajikali jawan khan ena substance abuse te jai ja khan to bishi bhag to tahan la influence to ki thakishe, friends thakishe na, na tahan he ena nijor he bisari ne ja la bishi bhag to kuntu he ase? Etia la tu koile tu takhan friend khan prai bia hua lagai ase etu tu. Ekta friend pra ekta, ekta friend pra ekta eneka kuri kena bia hoi kena jai thaka khan he ase etia tu. To apni etu dawai kha shuru hua to apni bi poila ena khai na aishe. Etu nishina ajikali free hoishe hoilebi apni aru past te aru bhabi ne jaile toh apni poila ena dawai khai ne homoi, khai ne ahia homoi apni la gao te kinia feel kurishe aru side effects khan toh kinia thakishe aru rati khan te hoile na din khan te hoile bi kinia dukh pai ne apni ena birai thake? Achi laga thaka khan bi phurti hoi jai. Aro manu logote bi kotha kobole nimite bhoi nai, smart thake, eneka ase. Bemar tu etu ase, bodon bikhai, ya malis kurile bi bhal nohoi, etu khan na kamrai, etu khan kamrai, eneka ase. To ena manu sex worker khan, sex work kura khan bi Nagaland te ase. Aro apni bi etu koi dia nishina, etu sex work kuri ne thaka khan toh kunba manu toh ena force kuri na poisa lage nimite jai jai family ke sabo lage, bacha ke sabo lage ena. Aro kunba toh nijor la khushi ra jai. Hoile bi apni jania la hisab te hoile toh kunba toh ena dawai khai ja nimite, poisa lagia nimite, tahan ena etu ena sex work te gushi ja, kuribole mon nathakile bi tahan poisa lagia nimite ena etu sex work, etu business te jai ja la apni kunba manu ke ena jane na nai? Itya laga hisab te tu moi dikhi thaka tok, moi follow kuri na jai thaka tok tu, takhan ke log kuribole nimite jai thaka tok tu, takhan family method, family karne, bacha khan karne, kunba mota khan tu kam kuribole mon nai, alchi kurina thake. To maiki ke torture kurina maiki ke pothai. To maiki he kamai kina anile khabo, eneka he ase bishi. Takhan to actually ghor laga tension, kha lua laga tension, mota kam dam nakore, etu karne nijor he ulai kina, sex kuri kina, ani kina he cholai ase ghor na, etu he hoi ase itya to. Kha pasot te to poisa laga to tension nai de. Kha pasot te to na, kot, kot, kot pra bi pai jai. Hisab bi nai. Kineka kurina pai jai, nijor bi najana hoi jai. Acha. Hoile bi enia to ase na nai? Ase, ase. Enia poisa lage ase, ase. Enia de gushi ja na? Hoi, hoi, ase. To mohan enia doctors, hospital kunba te doctors khan ke kotha koine ja, enia psychologist khan bi aru enia doctors alak khan ke bi kotha koine ja, to tahan bi tahan la concern ekta raise kurishe. Youths khan bishi bi enia substance abuse la influence te thaki ja. Aru sobse etia bishi to sunflower bi ase. Aru olop moina age te hoile Sovima village te hoile bi enia tinjon na charjon enia dawai bikai thaki na students khan ke, youths khan ke bikai thaki na ena tahan tinjon na charjon ke bosti ra excommunicate kuri dia la bi ena case ase. Etu ekla hi nohoi, hoile bi ena alag bosti khan bi tahan la concern raise kura, mohan la youths khan, mohan la bacha khan ena hoi ja ase o koine ena koa la bi ase. Aru kunba manu toh nijor he ena eager hoi kene ena shuru hoi ja la thakibo. Kunba toh friends manu la, friends khan la influence para ja la ho. To apni tahan la etu apni youths khan ke, ajikali youths khan ke ki message dibole mon ase? Apni nijor la experience la hisab pra. Actually, moi student khan ke koi dibole mon ase. Young bacha khan ke, young student khan ke koi dibole mon ase. Golti te bi sunflower koa to chuai na chubi, sai na sabi, friend milibi na milibi koa nohoi, friend bi rakhibo lage, bhal logote bi, bia logote bi mili kena thakibo lage. Kintu itu step te sunflower te kitia bi mon nadibi. Itu ekbar khabole shuru hoise koile next time charibole nimite bishi dukh pabo. Itu karne para tok tu study te mon dibi, dhyan dibi. Ek din nohole ek din dangor manu hobole nimite ama baba laga thanks, ama baba laga ekdam support, ama baba laga utha laga itu bhabna kuri kena thakibi. Itu te to kitia bi mon nadibi de. Itu he ase moi to. To apni to punchibo paria khan to hoi, apni ke modot mangi ne ahi ase, ena la bi koa ase. Hoile bi manu bishi bi ena modot lagi ase, apni nishina poila apni bi ena dawai kha shuru hua time te moi bi bhal hobo mon ja ase, moi bi itu ra ulabo mon ja ase, ena thaka time te apni bi ena modot bisari thaka nishina. Ajikali youths khan kunba modot bisari thakia na apni lo contact, apni la contact nathake, apni nishina kunba lo contact nathaki na ekla hoile bi itu dukh digdar ra bahar ulabo mon ase koine thakia khan karne apni ki message dibo aru tahan modot lagi ase koile kote jaine modot lobo lagibo? Apni ekbar tahan ke itu viewers khan ke aru ena viewers khan ke olop enlighten kuri dibo. Bishi manu to aya sunflower kha tu charibole mon ase, kun lote jabo na, kun lote jabo na, eneka bishi hoi kena ase de. Moi lote aha khan eneka koi, "Aunty Mary, apni ke log pabo, log pabo," kena bhabna kora nai. Moi bishi khushi paise, moi toi ke log kora tu. Phone pora bi na, moi ke phone kori de, kot kot pora phone number takhan pai najane. Eneka kore, OST join koribo mon ase. "Eko nai, eko nai, ahibi, ahibi. Civil te ahibi, 10 baji eneka time te ahibi de, moi thik tate thakibo," eneka koi log paise na moi ke tate. To takhan ahe phone kori kori kena. To moi tai khan ke loi kena bitor te loi jai, tate pora moi counseling khan di kena OST join kuribole de. Acha, hoile bi apni ke najania manu khan to aru alag district te thakia khan to ki kurile bhal hobo? Takhan karne tu na, kam NGOs khan kam kura bi thik hi kuri ase, bia nohoi. P khan na, P koi to na. Etu khan to field field te jai kena, etu khan laga counseling khan bi dile to manu to khobor pabo. Manu khobor paile he titya OST ki ase koa to jani kena he takhan ke log kuribo mon jabo, to OST te khabole nimite paribo. Nohole to eneka khali ghor te bohi thakile to eko kam nohobo. Field te bi ekbar berabo lagibo. Field te beraise koile kha manu bi log pabo, titya mili kena kam chulibo. Nohole to naparibo. Acha, to apni mohan ke ekta bishi bhal kotha koise, aru etu bhal kotha to ki ase koile to, etu governmental departments khan na NGOs khan ena substance abuse te thaki ja khan ke modot kuribole mon ase koile, ena office bitor te, four walls bitor te nabuhi ne bahar te field te ula piche te he manu modot lagia khan ke bishi log pabo ena koa to etu to bishi mohan karne ekta enlightened hua la kotha ekta ase, aru bisas ase, hunia khan bi enia ekta bhabi ne yate ra hoile bi changes anibo koina. Aru koi dia nishina etu government khan hoile bi tai suggest kura nishina enia dukh digdar na pai na, bishi na hoi ja age te government khan bi tahan la side ra bi steps loa aru enia awareness program khan bi organize kuri kena schools, colleges na ena localities khan te hoile bi ena jaile bishi bhal hobo koina ekta Hornbill TV la side ra hoile bi ekta appeal di ase. Aru didi, apni mohan ke aru kotha koi karne apni ke bishi thanks di ase. Aru ahia din khan te hoile bi mohan etu doctors khan etu substance abuse la side effects khan aru bishi bhag to kina etu influence te ahi jai. Etu mohan doctors khan la hoile bi mohan first hand information ena ani na aru viewers khan ke dibo. Itya karne iman, moi reporter Kekhrisin Yokehua with camera person Ketholeno and Singban for Hornbill TV.